En 1831, au début du printemps, son Altesse le duc de Reichstadt eut 20 ans. En uniforme blanc, des croix plein la poitrine, il montait son bai brun à l'ardente narine, sans qu'on songeât devant ce passant coutumier au fils de l'empereur Napoléon Ier. Et les braves Viennois, certes, ne pouvaient croire que de l'Empire mort et de sa vieille gloire, ce major autrichien conserva le regret. Seulement, on a su depuis qu'il en mourait. Il n'avait pas 10 ans, pas les chétives Altesses dans le parc de Schönbrunn promenant sa tristesse, jeune aiglon se sentant vaguement prisonnier, quand dans un carrefour désert, un jardinier, grand vieillard aux traits durs, à la moustache grise, prit par le bras l'enfant tout troublé de surprise, puis écartant sa veste et montrant sur son cœur un ruban rouge auquel pendait la croix d'honneur, cet homme, apparemment un des vieux de la vieille que Bonaparte aimait attirer par l'oreille, lui cria « Monseigneur, connaissez-vous cela ?» Le duc fondit en pleurs. Mais depuis ce temps-là, avec le froid chagrin d'un cœur qui désespère, tous les jours, à toute heure, il pensait à son père. En cachette, le soir, l'enfant impérial, lisant les bulletins et le mémorial, évoquait les combats fameux, la grande armée, les aigles scintillant dans la rouge fumée, et, dominant de loin la guerre et son horreur, là-bas, sur le coteau, son père, l'empereur, dans un ciel triomphal où plane une bellone, et la nuit, il voyait en rêve la colonne. Il en mourait. Un jour que cette obsession le torturait avec plus d'obstination, pour dompter à tout prix sa pensée orageuse, le duc se fit sceller une bête ombrageuse. Tout le jour, il courut ainsi. Le cavalier, à force de fatigue, enfin put oublier le glorieux souci dont son âme était pleine. Mais s'étant arrêté le soir dans une plaine, au moment où le froid soleil de la saison tombait rouge et brumeux derrière l'horizon, il ne reconnut pas le morne paysage, il s'était égaré. Lui soufflant au visage, un âpre vent du nord le faisait frissonner, et le duc de Reichstadt voulut s'en retourner car il se sentait mal et grelottait la fièvre. Une femme passa, conduisant une chèvre. « Où suis-je » lui dit-il. « J'ai perdu mon chemin. » Alors la paysanne indiqua de la main un clocher de village à l'ancien roi de Rome, et tout en souriant à l'élégant jeune homme, elle jeta ces mots sans plus s'en soucier. « Vous êtes à Wagram, mon petit officier.